Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 19 Zanvye. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. 16 nouvo ka COVID-19 i ganny rekorde ozordi, parmi 11 Seselwa. Antretan, ankor 38 dimoun ki'n byen i ganny large. Fon spesyal pour COVID-19 i ganny ankor donasyon finansyel avek plizyer lakonpannyen ek fondasyon. Kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 i kontinyen ozordi avek bokou travayer servis esansyel e lendistri tourizm ki al pran zot vaksen dan sa trwa sant ki'n met a dispozisyon piblik pandan sa lazournen. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon i dir ki Minister Ledikasyon pe fer otan ki posib ki lenformasyon i ganny pase avek paran e osi zanfan. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. 16 nouvo ka COVID-19 in rekorde ozordi, sa i senk etranze e 11 Seselwa. Tou sa bann ka i lo Mahé. Sa bann nouvo ka i enkli lesantiyon ki'n kolekte depi le 14 ziska le 17 sa mwan. Total ka COVID-19 ki'n rekorde dan pei i ziska prezan in ariv 762. Antretan, 38 dimoun ki'n geri in aprezan ganny large, sa i 19 Seselwa e 19 etranze. Plizyer lakonpannyen ek fondasyon in fer donasyon larzan dan sa fon spesyal ki'n kree pour ede anver bann depans kont COVID-19. Zot ti prezant zot tyek avek Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, bomaten. Premye lakonpannyen pour prezant tyek donasyon avek Prezidan Wavel Ramkalawan bomaten, tyek ki pou al anver sa fon spesyal pour COVID-19, ti Seychelles Breweries ki'n donn 1 milyon roupi. We're 50 years established in Seychelles, and I think we're a fundamental part of the fabric of society here. And it's important that we are at the forefront of supporting the government, supporting the health authorities, and supporting all our consumers all across the islands. Lot lakonpannyen ti Chez Dinou ki'n donn 100 000 roupi. We have to give a hand during this pandemic situations. So we thought, even if it is a minimum amount, it will help the government for the cost. Lakonpannyen lasirans SACOS li in donn 300 000 roupi. Pei antye, nou annan problenm, alors it's only fair ki tou biznes i vini donn son par en pti gin, donn en pti gin pour ede, pour nou tou ganny, pour nou tou sorti dan sa bann problenm ki nou ladan. Grand Case, lo son kote, in donn 200 000 roupi anver sa fon. This year, the pockets were not as deep, but we felt we needed to make a contribution in the spirit of what the President and the Ministry of Health are trying to do. So this is a small part we can play towards the country's recovery. E lot lakonpannyen ki'n donn larzan anver sa fon bomaten ti Green Island Construction Company, GICC, ki li in fer donasyon 100 000 dolar, ki ekivalan en pti pe plis ki 2 milyon roupi. Board antye in very keen pour nou fer sa donasyon. Epi an menm tan, apard ki solidarite avek lepep, e osi en remersiman, parski lannen pase, nou'n ganny ede ek FA4JR, IDC ti ganny ede ek FA4JR. So, nou pe pran li konman en remersiman pour montre ki nou vreman apresye sa led ki gouvernman in donn IDC, e aprezan enn son subsidiary i fer sa donasyon. Lakonpannyen offshore Tickmill Limited in donn 10 000 dolar, ki ekivalan en pti pe plis ki 200 000 roupi. Lakonpannyen nou war ki kantmenm nou offshore, i pa zis en kestyon annan license Sesel, fer profi, tir nou larzan dan pei, e en sans pour nou give back to the community. So, zot in deside pour fer sa donasyon apre lapel Prezidan pour kontribye. I annan de fondasyon ki'n osi fer donasyon anver sa kont spesyal pour COVID-19. Enn i fondasyon lafanmir Msye Joseph Albert, JFA Group. Li osi in donn 1 milyon roupi anver sa fon. Nou pe met lanmen ansanm, i annan diferan konpannyen pe fer li, which is good, because ler nou zwenn koud ansanm, nou kapab fer sir ki tre vit Sesel, mazorite popilasyon pou ganny vaksinen. And the sooner we get this, the sooner we can go back to a semi-normal, and that will keep the economy alive. I vreman enportan pour nou sorti sa lakriz ki nou esey vin ansanm pour nou esey kontribye pour fer sa bann process konvalesans vin en pti pe pli rapidman. So nou met sa cheque e nou pe envestir li sirtou pour sa process vaccine ki pe take place. E lot fondasyon ki'n fer donasyon 10 milyon roupi anver sa fon ti Fondasyon JJ Spirit. JJ Spirit Foundation i realize ki leta kot nou'n arive la, nou pou bezwen fer en keksoz nou osi, avek tou son klervwayans ki toultan in annan pour ed lezot dimoun. En pe lo kote sa funds, nou konnen zot en fondasyon, en pe lo kote zot ganny sa funds? Well, be fund la nou'n ganny en sonm larzan akoz Espace Building in fek ganny vann. E i tonm en moman ki ou kapab dir, i koensidans i bon akoz anmenmtan osi nou kapab donn en bon kontribisyon sibstansyel pour sa COVID. Serten donasyon in konman parti CSR, Corporate Social Responsibility, bann lakonpannyen, pandan ki lezot in konman en siny solidarite pandan sa pandemi. Kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 in kontinyen ozordi, kot bokou dimoun in profit lazournen ozordi pour al pran zot vaksen dan bann sant lo Mahé. Sa ti sirtou bann travayer servis esansyel e osi domenn lotel. Nou lekip ti al fer letour pour vwar ki mannyer sa kanpanny in deroule bomaten. I rarman ki en latizann i vin sitan popiler, menm tro popiler. Bomaten, kot biro ladministrasyon distrik Grand Anse Mahé ti ranpli avek dimoun ki ti anvi pran en pikir. Domaz, pa zot tou ki ti'n ganny envite. Mon'n vin la depi 7h30 bomaten. E nou'n vini, nou war ta dimoun la, nou'n asize, nou'n espere. Apre nou ganny dir pour dir vaksen pou donn 10h bomaten. Nou'n asize, nou'n espere, oke. Kekfwa nou'n vin en pti pe boner, nou'n vini, nou'n espere. Ler pi en ners i vini, i dir ek nou pour dir vaksen pa pe donnen tou dimoun, pou donn zis bann manrmay STA avek bann workers. Prezan nou demande, be nou ki nou pou fer? I dir non, nou pou bezwen tournen. Nou pa pou tournen, nou pou asize, nou pou kontinyen espere. Akoz si fer fot, pa nou ki'n fer fot, zot ki'n fer fot. Ou konpran? Akoz mon anvi mon vaksen, mon travay ek manrmay mwan osi. Ler in ariv sa ler, zot ava vin dir ek mwan pa pou donn vaksen. Mon pa konnen si zot pe fer ki group apre zot ava dir Seselwa pa le pran sa vaksen. Me nou, nou pe dir Seselwa i le pran vaksen. Zot laba, zot pe swazir dimoun, zot pe dir se pa STA, se pa ki bor. Konbyen manrmay ki annan 18 an laba? Be 400 vaksen la, napa ni 200 zot ki la. Mwan, mon travay ek kliyan mwan osi, ek Seselwa. Mon'n ganny lenformasyon vin Grand Anse, ozordi pe donnen akoz Anse Royale laliny ti tro gran, yer 4h in sonnen, dimoun, bann ners in fatige zot osi. Prezan i dir vin isi Grand Anse, akoz si ou war nou'n ariv la, nou'n bezwen ganny lenformasyon. Ozordi mon annan mwan 400 etidyan STA avek zot staff, sa ki mon'n ganny dir mon pou vaksin zot pour ozordi sa lazournen. Mon pa tro asire si nou pou fini, si nou pa fini, nou pou bezwen kontinyen zot demen. Tar bomaten, bann ki ti pe espere ti finalman ganny zot vaksen. Kot Lopital Sesel, menm zafer. Bann travayer laba ti kapab donn vaksen selman 25 kliyan par er, an parti akoz bann malantandi ki ozordi ti'n dedye selman pour bann travayer Park Nasyonal e prizon. Problenm ki nou pe gannyen plis sa i bann dimoun an deor ki pe vini. Kanmenm nou pe dir zot ki zot pa sipoze lo nou lalis, zot pa pe konpran nou. I annan ki pa pe konpran, i annan ki zoure, i annan ki fer kankan. Selman nou sey dir zot ki by next week zot pou tonm lo nou lalis. Zis annan en pti pe pasyans, akoz nou, nou'n ganny nou tarif dimoun pour nou fer, nou a fer zot, apre zot ava vin apre. Nou tim oke, nou solid, nou fer mannyer nou kapab, nou ed kanmarad mannyer nou kapab, kanmenm enn i tonbe, nou sey ede, si enn i fatige, nou dir li poze, lot i ava pran plas. Selman pour le moman nou pe fer ase byen. Travayer Seychelles e manm lekipaz Zil Air ti dan laliny kot Sant Konferans Enternasyonal, kot anviron 400 dimoun ti'n pran zot pikir yer. La ki dimoun pe konmans ganny plis konfyans dan sa vaksen Sinopharm. Very confident. Yes, we have to take our vaccines to give us protection, build up our immunity. Even though it's not 100%, everything we can do to reduce risk and just make the people around us a bit safer is a good thing. Par kont, distans fizik ki ganny rekomande ant de dimoun pa ti pe marse Anse Royale, landrwa ki ti'n dedye pour bann travayer lotel. Sa sant in osi raport en premye ka lefe advers ki pa tro sever an rezilta sa vaksen. Sa se en zenn nonm ki ti ganny anvoye kot lopital sa distrik pour lobzervasyon apre ki i ti'n eksperyans palpitasyon. Apard sa, bann travayer sa sant i dir ki avek letan, sa prosesis pe mars deplizanpli byen. E touzour an relasyon avek sitiasyon COVID-19 dan pei, Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Odile de Commarmond, in dir ki Minister Ledikasyon pe fer otan ki posib pour ki lenformasyon i ganny pase. Pour komansman sa trimes, leson pou ganny difize lo website Minister Ledikasyon e osi avek SBC 3. An plis ki sa, vi ki en komansman lannen lekol kot zanfan pe al dan en nouvo laklas, sa minister pe met tou bann topik pour sak size ki sipoze ganny kouver pandan sa trimes lo zournal Nasyon, website ek paz Facebook sa minister. Dokter de Commarmond in dir ki minister pe fer son mye pour kapab prepar bann leson pour met lo diferan rezo. I riske annan bann pti sanzman parfwa, me selman otan ki posib nou pe fer mannyer ki nou progranm i stab, en fason ki semenn prosenn, komansman Lendi, bann leson i komans drwat depi Lendi pour semenn antye, e sa nou fer provizyon pour eskan ler Minister Lasante i redonn nou clearance pour nou komanse. Pour sa semenn la, i annan bann progranm ki nou ti'n rikorde lannen pase, ki nou pa ti'n ganny sans pase, oubyen bann ki nou war i ankor relevan, nou pe met li sa semenn, an atandan ki nou pe finaliz tou bann nouvo progranm pour semenn prosenn. Savedir semenn prosenn, zot ava ganny tou progranm ki konteni progranm premye trimes dan lannen skoler pour diferan nivo. Lo kote oversight, i pa zis lo kote pour fer sir ki sa zanfan i konpran sa leson, pour fer sir ki sa zanfan pe fer sa leson in the first place. So, ki mannyer zot pou konnen si zanfan pe fer leson, pe swiv? Sanmenm sa nou pe met lanfaz lo ansenyan annan kontak avek zot bann etidyan. Akoz letan ansenyan i annan kontak avek zot etidyan la, menm parey bann leson ki nou difize lo SBC la, sa bann leson i annan relasyon direk avek zot progranm lekol. Nou ki nou pou ankouraze, parey bann aktivite ki nou donnen dan nou bann progranm SBC, nou ti ava kontan zot ekri. Konpran? Parey en pti pe nou ti fer lannen pase, nou, sa nou ti fer. Letan nou ti donn aktivite la, nou ti donn, letan lekol, avan lekol ti ouver, nou ti donn 3 zour, kot sa bann zanfan ti anmenn, bann paran ti anmenn travay, e sa bann ansenyan ti korize. OK? So, nou pou bezwen fer en keksoz en pti pe parey, me selman sa voyaz ki nou ti a swete, nou pa, konmsi nou pa anvi espere, en fason ki, atraver en phone call, en zanfan i kapab call son teacher, dir pour, konmsi dir sa ki in ekri, si i annan okenn keksoz, konnen, pour gete kote ki annan difikilte. Vandredi, avan ler konmsi nou lans dan tou nou bann progranm pour, konmsi pour sa premye trimes la, nou pou fer en pti slot pour nou kapab donn en pti pe sa bann leksplikasyon, sa bann gidans. E Dokter De Commarmond in osi donn detay lo lezot size ledikasyon, parmi i rezilta bann legzanmen ki i dir bann lekol in fini resevwar, sa i enkli legzanmen A-Level, IGCSE, DELF e osi legzanmen nasyonal. Rezilta legzanmen A-Level in fini antre, bann marmay in fini ganny zot rezilta atraver lekol. Lekol in servi bann diferan sours pour kapab fer zanfan gannyen, sirtou lo zot WhatsApp oubyen par telefonn. E ozordi lekol i pou ganny tou sa rezilta IGCSE, apre DELF osi. E rezilta legzanmen nasyonal osi pour S5, sa osi in fini ganny donnen kot lekol. Prezan la, ozordi, lekol pe prepar sa bann rezilta en fason ki zot a kapab kominik avek bann paran. E i pa konseye pour paran vin kot lekol pour vin anmas rezilta. Alors, lekol pou telefonn bann paran apartir Zedi. Savedir la, zot pe compile tou zot rezilta, pe met an ord. I pou telefonn bann paran apartir Zedi, savedir Zedi ek Vandredi, bann paran S4, S5 ki zot zanfan in fer IGCSE, oubyen bann marmay, tou bann marmay S5 an tou ka pou ganny zot en call pour donn zot zot bann rezilta. Ki nasyonal, ki IGCSE, zot pou gannyen, ki DELF. E dernyen lenformasyon ki nou'n gannyen sorti kot Minister Ledikasyon, in dir ki ansenyan in fini travay lo sa bann rezilta e ki zot pou konmans kontakte bann paran demen. Antretan, sa konferans lapres ki Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Decot Marmont, in fer bomaten pou pas an antye dan progranm News Extra taler apre nouvel. Labank Santral in pibliye ki in donn gouvernman en davans 500 milyon roupi pour sa lannen avek lentere 0 poursan. Labank Santral in fer sorti sa kominike akoz sa sonm pa'n pibliye dan Gazet Ofisyel parey lalwa i demande. Sa i akoz letan Labank Santral i pret larzan gouvernman dan en sitiasyon fors mazer parey pandemi COVID-19, i pa bezwen pibliy sa dan Gazet Ofisyel, me Labank Santral in fer sorti sa kominike an akor avek son langazman pour montre latransparans. Boner sa mwan, dan en konferans lapres, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ti eksplike ki davans i en fason ki gouvernman i ganny larzan pour son bann depans, menm si 500 milyon roupi pa bokou konpare avek depans gouvernman. Lannen pase, Labank Santral ti met a laporte gouvernman davans 500 milyon. E pour 2021, nou'n fer menm zafer anba fors mazer seksyon dan lalwa Labank Santral. Nou'n osi met a laporte gouvernman 500 milyon. Me ankor nou kapab mazinen 500 milyon dan konteks depans gouvernman, i pa en ta larzan. E nou, Labank Santral, parey zot konnen, davans i pa en mwayen ki Labank Santral i kontan servi, akoz i larzan ki pa'n ganny kree atraver aktivite ekonomik. I en abilite ki en Labank Santral i annan, ki kree nouvo larzan ki antre dan sistenm, ki finalman i koz lenflasyon. E nou, nou manda i pa la pour nou koz lenflasyon. Nou manda se stabilite dan lenflasyon. So, sanmenm sa ler nou deside pour nou siport finansman gouvernman, nou osi nou bezwen fer sir ki sa desizyon i en desizyon ki disiplinen, i pa anmenn plis problenm pour lekonomi. Prezidan Ramkalawan in eksprim lapresyasyon anver Lanbasader Ameriken David Reimer ki'n termin son manda Sesel. Prezidan in dir ki sa anbasader in fer bann kontribisyon eksepsyonnel pour ranforsi lyen ant Sesel ek Lanmerik. Prezidan ti eksprim li atraver konferans video apartir State House. Anbasader Reimer, lo son kote, in reasir Prezidan Ramkalawan ki i pou ganny son sipor pour son gouvernman atraver son sikseser. Kongregasyon Kouvan Sen Joseph de Cluny in perdi enn son manm, sa i Ser Bernadette Yokoro, ki ti annan 77 an e ki'n mor granmaten. Ser Bernadette ti ne Zapon le 16 Oktob 1943. I ti antre novisya Madagaskar le 22 Zilyet 1963. I ti en ansenyan par profesyon e i ti konmans son karyer kot Regina Mundi Convent. I ti en mizisyen, artis e osi santer tre talante. Son servis lanterman pou fer Zedi e i pou antere simityer Beauvoir, La Misère. E Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in lo lapar gouvernman ek lepep Seselwa anvoy en mesaz kondoleans pour Ser Yokoro. In dir ki tou dimoun ti kontan Ser Yokoro e ki in en legzanp ki mannyer pour viv parey Bondye i demande. In dir ki pei i fyer ki in annan en Seselwaz ki'n lwayal anver son ve e sa gran kontribisyon ki in fer pour devlopman Sesel. Bann byolozis in dir ki sa lespes lalang Mélanie delo sale ki ti ganny vwar lo lans Beau Vallon Sanmdi pa touye, me si en dimoun i ganny pike avek, i pou vreman fer mal. Zot dir ki annan posibilite ki pou annan plis pou vwar sa bann lespes akoz lefe sanzman klima. Sete en fanmir ki ti pe marse lo Lans Beau Vallon Sanmdi bomaten dan zanmirant lotel Coral Strand ki ti remark sa lespes zannimo dan disab. Zot dir sete son gro kouler ble ek lafason ki i ti pe bouze, konmsi i ti pe danse, ki'n atir zot latansyon. Zot dir pli zot ti al pli lwen, zot ti vwar en dizenn antou. I pa fer premye fwa ki sa lalang Melanie i ganny raporte vwar lo Mahé. Byolozis e sef egzekitif Nature Seychelles, Dokter Neil Marsha, in ganny sans obzerv sa lespes. Premye fwa mon ti war sa, mon ti annan apepre 15 an ou 16 an, ti Lans Lentandans, mwan avek mon papa, ki ti en gran natiralis. E nou ti anmas sa lo lans, e mon ti anmenn dan lakour, mon ti annan en kantite bann aquarium delo sale dan sa letan, e mon gard zot dan sa bann aquarium. E mon war ki dan apepre en zour, zot in manz kanmarad, ki annan zis enn ki'n reste, e sa enn in mor vreman vit. Aparaman zot bann kanibal, zot manz kanmarad. Apard sa enn fwa Port Launay, i dir in osi deza vwar sa lespes ki son non syantifik i Glaucus atlanticus, Beau Vallon, dan menm landrwa ki sa fanmir ti vwar Sanmdi. Apepre 25 an pase, dan sa letan mon ti pe travay pour SFA, e ti annan en lensidan kot ti annan en madanm touris ti ganny pike avek bann jellyfish. E ler nou ti ale pour gete, sa madanm ti la lo lans, e ti annan en kantite bann jellyfish ki nou apel Portuguese man of war, me ladan osi ti annan sa zannimo ki nou apel Glaucus oubyen Blue Dragon. E mwan mon krwar li menm li sa Blue Dragon, sa Glaucus, ki'n pik sa madanm koumsa, akoz sa madanm ti vreman dan kantite pain. Mon rapel, mon ti tay laba kot Coral Strand, mon aste en boutey vodka, mon met lo li, akoz zot dir ki lalkol i bon pour sa bann sting. Me selman lanbilans ti vini, ti anmenn li, ti vreman, vreman fer mal. Mwan osi mon ganny pike, ler mon ti pe esey ed sa madanm. Mon deza ganny pike avek jellyfish avan, de trwa fwa. Me sa premye fwa ki fer mal koumsa. Byolozis Sheena Talma i eksplike ki sa bann Blue Dragon i manz bann Blue Bottle oubyen Portuguese man o war, ki en fanmir jellyfish. Sa i en lespes ki souvan ganny vwar lo lans, tel ki Lans Beau Vallon, e zot annan bann lapat ki pike. Akoz sa bann Blue Dragon i manz sa bann lespes jellyfish, se sa ki fer li vreman fer mal ler en dimoun i ganny pike avek sa lalang Melanie delo sale. Akoz i manz Portuguese man of war, son toksin, sa pwazon parey, i vin en pe pli konsantre. E dan sa bann pti ledwa ki nou war lo li. Savedir, son sting manke pou pli worse ki en Portuguese man of war. E si en dimoun i annan en allergic reaction, i kapab dan problenm. Selman bann lanmor asosye avek is rare. Manmzel Talma i dir menm apre ki zot in mor lo lans, zot ankor annan pwazon dan zot e i pli bon pour naz pli lwen avek zot. Annou fer krwar zot in fek mor, zot la lo lans, ou al atrap zot, ou al zwe ek zot. Sa pwazon i kapab still sting you. Parey mwan leksperyans, mon ti krwar sa Portuguese man of war ti'n fini mor, letan mon ti pe pli zenn, e mon ti al zwe avek, mon ti pe investigate, e it is still sting mwan. Si ou al lo lans, ou war en kantite in wash up, plito ou al en landrwa, konmsi annou fer krwar ou ti trouv li pre bor boat house, plito ou al en pe pli dan glasi or something like that, okay? Oubyen maybe best not to swim in that section ozordi. Si ou annan okenn very, ou konnen bann douler asosye, raport kot klinik. Bann byolozis i dir sa Blue Dragon i viv lo delo dan milye Losean Pasifik, Atlantik ek Losean Endyen. E se gro divan ek laroul ki pous zot lo lans, me sa rar i arive. Pa kapab vreman naze li, zis i pe drift. Aparaman i kapab santi jellyfish. Li sa sea dragon, i naz lo son ledo li, e son vant i anler. Son vant i ble. Ler zwazo pou war li, pa anler, pa pou vreman war li, akoz i parey losean. E si ou war li pa anba, si ou en pwason, ou pa pou vreman war li, akoz i gri gri. La avek sanzman klima, ki kekfwa i annan en kantite bann pli gro divan, lanmer in sanze, ki ou pou war petet plis sa bann kalite lensidans. OK, nou pa konnen. Selman i annan posibilite ki pou arive. sa ki dimoun bezwen realize ki si ou pa konpran en keksoz, ou pa devret pe tous li. Apard bann Blue Dragon ki pa tonm lo lans souvan, e pour bann ki ganny sans vwar li, i en keksoz tre spektakiler, malgre i danzere. I annan ankor lezot zannimo ki flote lo lanmer ki kapab ganny obzerve lo bann lans pli souvan. Sa i enkli button jellyfish, en kourpa ki apel violet sea snail, e en kalite zensek ki apel sea skater. Sa fanmir ki ti dekouver sa bann Blue Dragon ti osi dekouver en varyete sa zensek sea skater, sa sel kalite zensek ki viv lo losean. In annan en aksidan Pointe Cabri Praslin apremidi. Sa ti en kolizyon ant en loto ki, dapre lapolis, drayver i dir fren ti kase, ki ti fer li al bat avek sa loto ki ti par devan li. Sa de transpor ti pe diriz ver Baie Ste Anne. Dapre lapolis, i napa okenn blesir grav, apard en zanfan ki anba lobzervasyon. Sa aksidan ti raporte avek lapolis ver 4h30 apremidi. Antretan, lapolis in osi dir dan en kominike ki ziska prezan sa lannen, zot pa'n rikord okenn rapor aksidan fatal ki'n arive. Annou revwar bann gran tit sa bilten avan kite. 16 nouvo ka COVID-19 i ganny rikorde ozordi, parmi 11 Seselwa. Antretan, ankor 38 dimoun ki'n byen i ganny large. Fon spesyal pour COVID-19 i ganny ankor donasyon finansyel avek plizyer lakonpannyen ek fondasyon. Kanpanny vaksinasyon kont COVID-19 i kontinyen ozordi avek bokou travayer servis esansyel e lendistri tourizm ki al pran zot vaksen dan sa trwa sant ki'n met a dispozisyon piblik pandan sa lazournen. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon i dir ki Minister Ledikasyon pe fer otan ki posib ki lenformasyon i ganny pase avek paran e osi zanfan. E se la osi kot bilten i terminen. Pour la, mon ava dir ou bonswar. Mersi pour swiv sa bilten e byensir kontinyen swiv bann prekosyon pour protez ou lekor kont COVID-19.